mkazi wokwatiwa mahaki yake ndi kupatsidwa malo okhala, kuvekedwa, kudyetsedwa, kuchotseredwa chilakolako chake, kulangizidwa pamene iyeyo akusempha nsewu ndi zina zotero kuchokera mu zimene zafotokozedwa mu Chisilamu. Zimenezo ni zimene mkazi akuyeneka kulandira kuchokera kwa ndani? Kwa mwamuna wake. Palibepo apa zoti akakumangireni nyumba kumudzi kwanu. Chifukwa ambiri mwa akazi mmati mukakwatiwa banja limakhala business. Amuna anga akanimangire nyumba kumudzi kwathu. Chifukwa maona ngati mwamuna akakukwatirani ndiye kuti ndi haki yanu kumangiridwa nyumba. Zimenezo sisi kuchokera mu Chisilamu, ndi za Chikristu. Komanso mwamuna ali ni mahaki amene inu mukuyeneka mumkwaniritsire. Haki yoyamba ndi kumumvera pamene wakulamulani mu zinthu zosasemphana ndi sharia. Kuwamvera bambo anu ndi kumumvera mwamuna, chimene chili chofunikira ndi kumumvera mwamuna. Pamene ena amanena kuti tinakumana mano ali mkamwa. Ine bambo anga andilera kuyambira ndili mwana, ndikasiye kuamvera bambo anga ndikamvere mwamuna wanga. Bambo wanu atata adwala, mwamuna wanu ndikukukanizani kukaona, inu mukuyeneka mumvere zimene mwamuna wanu akuza. Alhamdulillah. Tipunzira eti? Naam.